ta lai. Rom a ngan panga nak kha kan cawk hna lai. Rom a ngan panga a me hlei hnihnak kan rel lai. Sualnak cu mi pakhat thawngin vawlei cungah hin a tlung i cu sualnak nih cun thihnak kha a ratpi. Cun mi vialte cu an sual dih caah thihnak nih cun mi vialte cu a ciah dih hna. Nawlbia a um hlanah khan vawlei cungah hin sual cu kha sualnak cu a rak um cang. Eka zawn te ka van chim ta lai. Rom i a ngan pakhat in a me panga hlei pahra hlei khat tiang na rel ti ko khan sualnak sualnak a ti lo mi lai Bible nih palh mi si. Mah ka kha sual i original sin kan timi Adam i sual kan si kha si. A ngan panga me hlei in a tanglei vialte na rel tikah sualnak sualnak timi khi kan tuahmi sualnak si loin Adam sin in sual kha rak si. Mah cu sualnak man cu thihnak a si timi nak hi a palhmi a si. Sualnak man kha thihnak si loin Adam sinin kan comi sinak tu kha kha sual tu kha thihnak a si. Cu sual sinak thihnak tu khan Pathian nih a vel ah kan khamnak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah na sualnak kha na zudin nai phiat ruangah le na fim na mawl ruangah le vuak na hman ti lo ruangah le zu na din ti lo ruangah khan kham pakhat hmanh na si lo. Kha sualnak vialte ruang khan Jesuh vailam cung ah thi lo ti zong kha tuzing caan ah bawmh ai a chim ta ka duh. Cucaah nawlbia le dawtnak, nawlbia le vel nih hin khamhnak he zeidah chuahpi i nawlbia nih zei bantuk thihnak dah chuahpi kan timi zong kha zoh kan kan zoh tuan hna lai. Hika hmun ah thihnak, thihnak, Rom nih thihnak, thihnak ti lengmang mi hi taksa thihnak si loin thlarau zungzal thihnak zong si loin thlarau lei kan thihnak tu kha a rak si. Thlarau lei kan thihnak a si. Bible nih thihnak phun thum ah kan cawnpiak. Pakhatnak taksa thihnak, pahnihnak thlarau zungzal thihnak kan rak tlaknak, pathumnak kan taksa kan nun ko bu ah thlarau lei a rak thimi Laiholh eh tuchan holh kan si cun a hrin ṭhan lomi thlarau lei a nung lomi kong kha Paul nih hin a tam bikmi ah kan cawnpiakmi cu a si. A tang ka van rel ṭhan lai. Cun Pathian laksawng cu mi pakhat sualnak he khan an i lo hrimhrim lo. Sualnak a van zultu kha vialte kan sualnak a van zultu na sual timi khiahnak cu sualnak hi zetlem ruang a hun zultu kan phu kan tong lo laksawng na sual lo ti biakhiahnak kha a si. A me hlei ah mipa pakhat nawl ngeih lonak ruangah mi tampi cu misual ah ser an si bantukin mi pakhat nawl ngeihnak ruang i tampi cu miding ah ser an si. Pathian kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek pek ko seh. Khat a ngan pahra mi pahra nak kha kan rel si ahcun kha ka chim duhmi si lo. Israel mi hna nih an lamthluan, an cawlcangh ning, an umkal ning vialte hna kha kannih thisen in tlenhmi vel in zumhnak in khamhnak a comi hna nih cun kan i cawn dingmi hmanthlak an si ti kha Korin cakuat chungah khan Paul nih khan a rak ṭial cangmi kha kan hmuh. Cucaah nihin ni ah Israel mi hna an tuanbia chungin nihin ni ah vel in khamhnak a comi hna nawlbia le dawtnak asilo si ahcun nawlbia le vel timi law and grace timi kha Bible nih a kan cawnpiakmi kha tuzing caan ah van zoh ka duh i kha kha cucaah cun tuzing caan ah nawlbia nawlbia a thimi kan si i Nawlbia cu zeidah pek kan si zeidah rak si timi le kannih cu fel thawngin zumhnak in khamh kan sinak kong kha tuzing caan ah khan a van zoh ta ka duhmi a si. Atu kan rel bantuk khan Roma kan pakhat hlei ni chung kan hmuhmi kha mu mipa pakhat Adam thawngin okay mi nan vawlei ah hin sualnak cu a rak lut i cu sualnak cu mi vialte kha thiah dih hna cang hna caah Cu sual man cu thihnak an si. Thihnak nih cun a zulh cang hna. Ti. Cucaah nan paruknak mi 23nak ah sual cu thihnak a si. Sualnak man cu si loin sual man cu thihnak a si. Cu Adam cu nawl ngei lo ruang a si, nawl buar ruang a si. A tang ah kan rel khan vawlei ah khan nawlbia a rak um hlan ah khan sualnak cu a rak um ko cang ee a ti. Cuti si ahcun sual kan timi cu nawlbuar kha a si caah Vawlei ah sual a rak um cangnak cu zeidah a si? Nawlbia cu Moses sinah Pathian nih a rak pek hna tein nawlbia kha vawlei a rak um hlan ah khan zeiruang dah sual cu a rak um cang kan ti si ahcun van in sual he aa thawkmi a si. Pathian nih Lucifer cu amah chingtu dingah le amah tlangbawitu dingah le amah zei kan ti la rianṭuantu dingah a rak sermi pa a rak si. Lungvar le diamond in a ṭammi vancung khua a sang bikmi ṭhutdan ah a ṭhutter nain Cu Pathian nih a chimmi nawl kha a ngai lo i keimah cu hi hna cungah ka ṭhu lai i Pathian cungah ka ṭhu lai tiah Pathian nih ri a khiahpiakmi kha a buar caah anih cu vawlei ah thlak a rak si i Moses sinah nawlbia a rak pek hlanah Evi le Adam kha ser an rak si hna vawlei ah sual a rak um cang tiah Paul nih a tinak cu cu sual cu zudin sualnak a si lo, fir sualnak a si lo, nu le pa sualnak a si lo, lailung sualnak a si lo, nawl ngeih lonak sualnak kha a rak si. Cucaah cu nawl ngeih lonak sual nih cun mi vialte kha a ciah cang hna i cu nawl ngeih lo cu thihnak a si a ti. Cu thihnak cu taksa thihnak si rih lo maw? Taksa thihnak si loin Pathian he zungzal i ṭhennak, Pathian he i pehtlaih khawh ti lonak sualnak kha a si a ti. Sihmanhsehlaw Korin a ngan pathum a mei 13 thum cu Korin kuatkhatnak a ngan 13 a mei 13 nak kan rak hmuhmi kha kan rel zungzal te. A hmun zungzal dingmi thil pathum an um i cu hna cu zumhnak, ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lakah a ngan bikmi cu dawtnak a si tiah a ti. Ha Johan cakuat ngan pakhat pali Johan cakuat pakhatnak pali pariat ah kan hmuhmi cu Pathian cu dawtnak a si a ti. Cathiang Bawipa nih thluachuah a pek pek ko seh. Dawtnak hi Pathian a si lo. Dawtnak hi Pathian siseh law Muslim le Hindu le Buddhist tluk in dawtnak a neimi hi an an har ngai. Kanmah zumtu Khrihfa lila hmanh hi u le nau cung hmanh ah dawtnak kan ngei lo ning te. Hawi le kom cung hmanh ah dawtnak kan ngei lo ning te. Kan Khrihfabu le kan pastor te cung hmanh ah dawtnak kan ngei lo ning te. Cucaah dawtnak hi Pathian si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Pathian tu kha dawtnak a si. Cu Pathian a zummi hna, cu Pathian a neimi hna, cu Pathian sinin a rami vel le zaangfah a comi hna nih cun dawtnak kha neih lo khawh si lo ee ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi cu si. Cucaah hika la kan lan ah nawlbia kong kan zoh ta lai. Cu vawlei ah hin nawlbia a um hlan ah sual cu um cang tiah Paul nih a ti caah khan cu sual cu vancung ah ai thawkmi si kan ti ka mu. Keimah timi lungput, ruamkainak, phorhlawtnak in ai thawkmi sualnak a si. Cu sual nih cu mi vialte kha thi an cang hna caah thihnak kha in hna. Cu sualnak cu thihnak an ing a ti. Cucaah nawlbia nih cun a kalpimi a phichuak, a sawh duhmi paohpaoh cu thihnak lawngte a si. Taksa thihnak a si, thlarau lei thihnak a si, thlarau zungzal thihnak a si. Cu nawlbia in a kalmi paohpaoh caah cun chiatserhnak tangah an zungzal ve ti kha Galati chungah a kan cawnpiakmi si. Cucaah Israel mi hna kha Pathian nih a rak thim tik hna ah Genesis in Deuteronomy kan timi Moses cauk panga chungah khin nawlbia 113 a rak ṭial. Nawlbia 113 a ṭial i cu 113 chungah cun 352 hi a ṭha le kap ah tuah dingmi a si. Cun 261 hi nan tuah lai lo, lai nan nawng lai lo, nan fir lai lo ti bantuk kha 261 a si. Cu 113 cu Israel mi kha pek a si. Kha cu ta nawlbia kan timi cu Deuteronomy a ngan 30 mi he nga dah te na hmai ah thihnak le nunnak, chiatserhnak le thluachuahnak ka chiah. Cucaah hi ka nawlbia hna le ka phunglam hna hi nan zulh i nan tuah si ahcun nan nung lai thluachuahnak nan co lai. Hi ka nawlbia le ka phunglam hna hi nan zulh lo i nan tuah lo si ahcun nan thi lai i chiatserhnak nan tong lai ti bak a si. Cucaah cun nawlbia nih cun a phi a chuakmi cu a donghnak bik ah hin thihnak lam kha si. A khat lei kam kan chim si cun nawlbia nih cun minung kha zeitindah a dir i zeitindah a cawl a cangh i zeitindah a ṭhutdir ning a si ti kha mi kha a ngiar peng. A tawinak cun a palh te lai maw, a li te lai maw, a sual te lai maw ti lawng te kha nawlbia nih cun a bawhmi kha si. Minung ṭhatnak lei kap a si loin chiatnak lei ah tluk te lai nak ding kong kha a bawh pengmi, a zoh pengmi a si. Bantan ta lai. Nihin ni ah mi dang sualnak, mi dang tluknak, mi dang palhnak lawng te kha naa cinken in na hmuh peng rih a si ahcun nangmah kha nawl biatak a nungmi na si tinak a si. Cucu nawlbia nih a kan cawnpiakmi cu si. Mi ṭhatnak na hmuh khawh rih lo, mi dinfelnak na hmuh khawh rih lo, mi nih an sining kha positive lei kan ti lai. Ṭhatnak lei na hmuh piak khawh hna lai cu paoh cu nangmah cu vel tak a si loin nawlbia tak a nungmi na si tinak a si. Cucu nihin ni kan nih chan tuah usih. Israel mi zong kha kan rak ti hna. Sihmanhsehlaw atu kan rel bantuk khan Pathian cu dawtnak a si a ti. Sual man cu thihnak a si caah cu sual cu an nun khawhnak hnga ding caah cu sual chung cun an luat khawhnak hnga ding caah an i cu tuahsernak in nawlbia kha rak pekmi hna a si. Pathian chiatsernak tang an um cang, nawl kha an buar cang caah Evi le Adam cung lawng cu hlen an si cang caah mi vialte cu Satan hlennak chungah Satan thlarau lei thihnak chungah a ummi vialte hna nih cun luatnak an hmuh khawhnak hnga ding caah le a thar in thluachuahnak an co ṭhan khawhnak hnga ding caah le a thar in Pathian he pehtlaih khawhnak an tuah ṭhan khawhnak hnga ding caah cu nawlbia cu a pekmi hna cu a si. Sihmanhsehlaw Mah kha nawlbia kan Pathian nih ṭhen li a ṭhen piak hna. A pakhatnak thianhlimnak a si. Leviticus pahra hei riat le hei kua pahnih a timi cu nan Pathian cu ka thian bantukin nannih zong nan thiang lai. Nannih cu nan sualnak ruangah nawl nan buar ruangah thlarau he a thimi nan si cang caah ti nan taksa nan nun cu thluachuahnak lam hmuhnak ding caah nan thianghlim lai, nan fel lai, li nan chim lai lo, hawkaw nan chim lai lo, mi thil nan hngal lai lo, nu le pa sualnak nan tuah lai lo, lai nan lawng lai lo ti bantuk pawl kha thianhlimnak pawl kha ṭhenkhatnak a si. A ṭhenhnak ahcun Sabbath ni nan tuah peng lai. Voksa nan ei lai lo, zusa nan ei lai lo, a tin a tleng lomi, a tin a tleng lomi rang bantuk nan ei lai lo, tiva chungah a tlonglengmi vialte lakah pokpah a ngei lomi nan ei lai lo an ti. Unau, muru sa ei maw, kun lu ten pokpah ngei lo ka Bawipa nih. Da bantuk kha Bible ah rak ti cia mi lawng te si. Kha bantuk kha ei le ul kong ah khan cun Sabbath ni, thlathar ni hei ti bantuk pawl maw kha a pek hna. Hi ka zawn tiah khan a sau tuk lai ta tawn ka chim lai. Kolosa an pahnih a mei he ruk le khan zei ti dah ti kha vialte kha cu a thlam an rak si i a taktak cu Khrih a si cang caah ei le din kong ah thlathar kong ah Salomo nithar kong ah Sabbath kong ah ahohmanh nih phung bia serpiak ti hna hlah seh ti. Nannih cu nawl biatak nan um ti lo i Khrih nih thisen in tlanhmi Pathian vel tak um cangmi nan si caah kha nawlbia ulh vialte hna kha cu a ti. Jesuh Khrih a rak tlainak a thlam a rak tu si Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu cang Khrih in thisen in tlanhmi Pathian dawtnak chung um cangmi hna nih cun nawlbia ah khan kan thih cang caah kha vialte ulhnak le ei le din kong ah siseh, nithar sakthar kong ah siseh, Sabbath kong ah siseh, thil tampi kong ah khan ahohmanh nih nawl an ser ti hna hlah seh. Khrih nih a tlinter ti cang ti. Hallelujah! Cu caan hin ni ah Israel mi hna Sabbath ni nan lai a rak ti i niruk ni fate Pathian sinah raithawinak an rak tuah i mei zong an kau lo, an sathil zong an thlah hna lo, ni khat chung kan an chiah hna. Sihmanhsehlaw nihin ni ah cun kha ulhlamnak khan kan Bawipa Jesuh Khrih a thawhṭhannak keimah cu Sabbath bawi ka si titu Pathian Fapa Jesuh Khrih a thawhṭhan ni zarh pahnih hi kannih cu Pathian thangṭhatnak kan hmang. Kan ulh salam zarh pahnih kan ulh lo. Zarh pahnih lawng Khrihfa nih kan ulh lo mu. Zarh pahnih tu kha a thawhṭhan ni a si caah Pentecost ni Thiang Thlarau a langh ni a si caah tipil sorry Johan sinah Johan tarpa sinah Patmos tikulh ah a biathlam a langhnak a si caah khan cu Jesuh Khrih nih a thi a thawh ṭhan hnu ah hin zarh pahnih ah a zultu sinah a lang ti bantuk pawl kha voi tampi Sabbath ni thaizing ah zarhkhat chung a ni hmasa bik ah ti Bible ah voi tam tuk kan hmuh caah khan aw Jesuh Khrih hi zarh pahnih a tho zarh pahnih a lang zarh pahnih a Pentecost ni a khamhnak a pek hna ti bantuk a si tikah zumtu paohpaoh nih thlarau in an um hna nawl biatak an um ti lo i vel chung in zumhnak khamhnak comi hna cun zarh pahnih Bawipa thangṭhatnak hmang ko si tiah hlan lio Khrihfa a rak zumtu hna kan pale hna nih khan biakhiahnak an rak tuah ruang khan zarh pahnih hin Bawipa kan thangṭhat mi si. Khakha a dotu hna nih cun zarh pahnih nan ulh tiah kan ti kan ulhmi si lo mu Bawipa thangṭhatnak nih kan hmanmi si ti zong kha kan dang ta ka duh. A pathumnak ah raithawinak a si. Cucaah minung cu an sual dih, an pal dih ko cang caah an tuahmi vialte kha Isaiah chung cu zeitindah ti kha nu todannak hmanh in ka fih deuh a ti. A um lomi nak hmanh in an a zaang an ṭhatnak hi a um lomi nak hmanh ah a zaang deuh a ti. Cucaah minung hi a sualmi a palhmi lawngte kan si caah Pathian hmai ah kan din khawh nakhnga Pathian hmai ah ro kan co khawh nakhnga Pathian hmai ah thluachuah co kai khawh nakhnga kanmah si lo mu Israel kong ka chim mu caah khan raithawinak nan tuah zungzal lai ti. Voikhat an sual fate voikhat raithawinak peng a si. Mi thil an va fir sual si ahcun an theih bak hna si ahkhan cun laileng maw meheh maw tuu maw i put i tlangbawi sinah raithawinak va tuah. Tu zing ah khan kha Bible ca kan rel ko mu. Thingmui hma mi ah tlangbawi sinah va kal ti lengmang ka si. Kha bantuk kha tuah peng ka si. I pumpak in chungkhar cun nikhat voikhat zong si ko lai, thlakhat voikhat zong si ko lai, an sual zat paoh khan tlangbawi sinah raithawinak tuah piak lengmang a si. Sihmanhsehlaw Israel mi vialte hna pum in cun kum khat ah voikhat lawng tuah a si. Cucu cu Jubilee an ti i cucu luatnak ni cun leiba zong an ngaihthiam dih a si. Sualnak vialte kha ngaihthiam dih a si. Cu ahcun cawfa thisen, tuufa thisen kha an rak hman ti. Asinain Hebrew a ngan pahra mi hei kan hmuhmi cu zeihmanh dotlak lonak a nei lomi Cawfa thisen bantuk, tuufa thisen bantuk si loin a fapa Jesuh Khrih thisen hrimhrim khan kan sualnak ca voikhat ah zalak raithawinak kha tuah cang ca kannih cu sual raithawinak chungin sual biaceihnak chung kan luatmi kan si cang ti. Hallelujah! Cucaah cun Khrih Jesuh vailam cung a thihnak le thawhṭhannak a zumtu hna le Khrih thisen nih ka sualnak vialte cu a ka ṭawl dih cang tiah a zumtu hna kan caah cun cu bantukin raithawinak cu a hau ti lo. Ni ah kan ram a tampi, kan Lai miphun lak zong a tampi. Pathian sinah lawmhnak bia nan chim lai, Pathian sinah nan cawimawi lai, Pathian sinah raithawinak nan pek lo ahcun nan zaw lai, nan khua pamnak a tlung lai. Evangelist tampi nih an chim. Khua kip ah an chim. Biakam phun an ti, a li te lawng nan cawimawi lai hei ti bantuk. Nai hrawng kan vawlei bia ka theihmi lengmang cu a cawimawinak ding cu sia si lo le a ki le na khua a cen dih si lai hei ti bantuk tiang phun an ti. Cu bantuk cu kan Laitlang tam tuk. Cu ta cu ka hmun ah zei ti dah ti kha bantuk raithawinak te hna kan sual ruangah kan ti lai cu tin sual ngaihchihnak sual raithawinak ti bantuk pawl te hna a tawinak cun kan theih te cu cawimawi kan ti ko lai. Hi bantuk te hna hi Jesuh Khrih a zummi kan caah cun santlai lo a si ee a ti. A palinak cu uknak le hruainak a si. Cucaah nihin ah cu nawlbia chungah uknak le hruainak le thianhhlimhnak hi zumtu mi hna kannih nih kan tuah dingmi ti si loin kan i zohchunh dingmi ah khan Paul nih khan a kan cawnpiakmi kha a si. Cucaah nihin ni a biapi tukmi cu Israel mi hna cu an zulh nawlbia zulh le 13 zong cu an zul kho ti lo caah Moses nih pahra a funpiak hna. Cu pahra ahcun pali kha minung Pathian le hei tuah i paruk kha minung le minung karlak ah tuah a si. Pathian nang na bia lai lo, siasal na ser lai lo, na Pathian min kha na nehsawh lai lo, Sabbath ni nul lai. Cu pali cu minung nih Pathian sinah a zung le tuah dingmi a si. A tanglei na fir lai lo, na nu le na pa na upat na lai, lai na ngawng lai lo ti bantuk mi thil na hngalh lai ti bantuk kha minung le minung karlak kan tuah dingmi a si. A tawinak ka chim cang lai caan kan nei lo caah pahnih a tling man cang. Cucaah cun kha vialte zong kha minung nih kan tuah kho ti lo. Kan tuah khawh lo caah minung cu sual man thi ding kan si ti cang caah khan kan dihlak in zungzal mitlo he ram ah kal dingmi kan si. Pathian he zungzal aa ṭhen dingmi kan si. Sihmanhsehlaw Pathian cu dawtnak a rak si i cu Pathian nih cun amah muisam in kengmi, amah he lo in sermi, amah he tlongleng ding ding, amah he cawlcang ding in sermi nangmah le keimah kha zungzal mitlo he ram ah tlak ding le zungzal in thi kha Bawipa nih a kan sian lo caah a fapa vawlei a run thlah. Bawipa le sunparnak co ko seh. A fapa cu vawlei a run thlah tikah Jesuh Khrih nih a nun chungah zeidah a kan cawnpiak? Nawlbia pahra kha nan zulh khawh ti lo caah ka chimmi ngai u. Nawlbia pahnih lo lawng kan pek hna ti. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak na dawt lai i na thazaang dihlak na dawt lai i na ruahnak dihlak na dawt lai. Cun nangmah nai dawt bantuk khan na innpa zong kha na dawt ve lai. Israel mi kha a ti hna. An daw kho maw? Daw kho hna. Pakhat tawngsam cu pali kha pakhat ah thlen piak hna. Nan tuah lai lo timi vialte kha an tuah kho lo caah pakhat te lawng. Zeitin nangmah nai dawt bantuk in innpa na dawt lai ti. Minung nih tlinh khawh a si lo. Cucaah Israel mi hna an tuanbia an lam vialte zoh tikah Pathian nih zohchun dingah le hmanthlak a rak kan serpiakmi kong kha Paul nih cun a van chimmi a si. James cakuat pahnih pahra ah zei ti nawlbia cu pakhat buar zongah a dihlak in buar a si ko ee a ti. Cucaah minung kha ahohmanh nawlbia a tlinh khomi an um ti lo. Cucaah Rom chungah kan van rel ṭhanmi pathum ah khan ahohmanh a dingmi pakhat hmanh an um lo, Pathian nawl a zul khomi pakhat hmanh an um lo, Pathian duhnak a tuah khomi pakhat hmanh an um lo. Vawlei cungah hin anmah duh pawl an vakvai dih cang i ahohmanh a dingmi le Pathian a kawlmi pakhat hmanh an um ti lo ee a ti. Cucaah an dihlak in hell ram ah an tla ko lai. Sulhnak khawhnak an ngei lai lo ti. Zei ruangah na hmai ah pei van le vawlei a hngaltu ka chiah cang cu. Si lo maw? Van le vawlei pei te ka chiah cang cu. Ahohmanh an sulhnak kho lai lo. Hi tluk in sertu Pathian a liannganmi ka umnak kong le keimah kha biakinn ka sinak kong kha ka langhter ko natein sertu Pathian tu bia loin sertu Pathian tu kha dawt loin sermi thil thing le lung kha an biak caah an pumsa duhnak kha an Pathian a si caah annih cu sullam khawhnak ngei lai lo hell an tla ko lai. Cu ruangah ka voi tampi ka chim tawn. Gethsemane dum ah Jesuh nih thla a rak cam lio khan ka pa hi hla hi ka luatter ko. Hi hla hi ka pa ka luatter ko. Voi zeizat thla cam, voi thum tiang thla cam. Jesuh Khrih nih zei ruang dah ka pa hi ka luatter khawh ti. Vailam cu thi kho a thi tuk ve hnga. Minung sinak kong cu a thi ko lai dah. A thlan hmanh cu pei thi tuar bantuk na tla cu. Zei ruangah Pathian nih ka chiatsernak ka kai ka thinlunnak kai vawlei ah ka toih lai i vawlei mi vialte an thi lai. Cucaah nangmah le keimah muisam kan kan sermi hna, nangmah le keimah tlongleng pi kan sermi hna, nangmah le keimah he bia in kan sermi hna, kanmah muisam kemmi minung vialte hi ka thinlunnak sualnak khai cun a khu hna lai a thi lai. Nangmah le ding ko ti. Nangmah le ding ko ti. Jesuh nih a cat lo. A timi cu vawlei mi vialte thih ding kha a duh lo. Jesuh nih ka Pa nangmah nawl si. Cucaah nangmah le keimah nih kan thihnak hnga dingmi, kan din hnga dingmi hrai kha Jesuh nih a kan dinpiak i Jesuh cu a chiatsernak a tlun tikah amah cu vailam cungah thihnak a si. Hallelujah! Cucaah chiatsernak kan din hnga dingmi nawlbia chungin thihnak kan tuar hnga dingmi vialte kha Jesuh nih cun vailam cungah cun a kan inpiak i amah nih khan kan cah thihnak a tuar. Cucu nangmah le keimah thi hau ti loin nawlbia kan nih tuah ding si ti loin cucu ahcun Jesuh nih vailam cungah zeitindah bia kan cah kha na zumh ahcun na nung lai. Hika nu zoh hmanh mi fapa hi Moses nih dar a rak tar bantuk khan vailam ah tar si ve te lai i amah a zummi paoh cu an thi ti lai lo ti. Hallelujah! Cucaah mi fapa kha vailam cung a thihnak kha nawlbia ruangah keimah sual man thi ding ka sinak vialte kha a ka in piak in Pathian chiatsernak khai kha Jesuh Khrih nih a ka in piak cang caah kei cu thi ding ka si ti lo. Cucaah Khrih cu ka zumh i ka ca thi i a thawhṭhan bantukin kei zong ka thi lai ka thawhṭhan ve te lai timi zumhnak a ngeitu hna kha vel chuah cun ka lutmi cu an si a ti. Cu Pathian dawtnak chuah mi khua sami hna cu an si. Nawlbia nih cun mu miding mi hmanh kha vailam cungah thah ko ti. Nawlbia nih cun miding mi hmanh kha vailam cungah thah ko. Vel nih cun misual bik hmanh kha vailam cungah kham. Hallelujah! Vailam cungah amah he an tar mi pa nih Bawipa na pennak ram na phak tikah philh hlah. A hawipa kha si. Ziah ka tuah? Pathian nih na ṭih lo maw? Minung zong na ṭih hna lo maw? Nangmah le keimah cu kan sual ruang dawkaw kan ih ni. An nih sualnak zeihmanh a ngei lomi pa vailam cung an tarmi khi Pathian tal na ṭih lo maw tiah a hawipa kha a si. Cu pa nih Pathian bia le zaangfahnak a co tikah cu ni lila khamh a co ti zong kan hmuh si. Nawlbia cu Moses sinah rak pek a si, lung in ṭial a si. Sihmanhsehlaw vel cu Fapa Jesuh Khrih sin pek a si, thinlung ah a si ti. Hallelujah! Cu cu thinlung ah pek a si. Nawlbia nih cun mu Luka na thei chungah khan zeitindah kan hmuh kha? Luka na thei kha kan rel tikah mirum tlangval pa nih khan Jesuh Khrih kha nawlbia foih a va timh cu. Vancung pennak conak ding caah zeidah ka tuah lai tiah a va ti. A ti tikah zeitindah a ti? Ziah nawlbia vialte kha na rel ti lo maw? Nawlbia vialte kha na thei lo maw? Kha vialte kha na va tuah ko tiah a ti. Ka tuah dih cang kha nawlbia kha ka tuah dih cang a ti. Jesuh nih zeitindah a ti? Pakhat te na bau. Zeidah si? Na neihmi thil vialte kha va zuar dih law cun misifak kha va ṭhen hna a ti tikah rum tlangval pa kha a thinlung nih kha vialte kha a tlanh lo ti lai ti a ruah khawh lo tikah ngaihchia ngai in rum tlangval pa cu Jesuh sinah a kir ti. Chim duhmi cu nawlbia in Jesuh kha a fuh tikah Jesuh nih nawlbia bak in a leh tikah cun ngaihchia in a kir ko ee. Luka hlei ko kan van ṭhan tikah cun nawlbia si ti loin ven le zaangfahnak in mizaw a damter hna i mithi a thawhter hna i ka paimi hna a kalter hna thawng kha Zakia nih a rak theih ve tikah cun keimah misual pa cungah hin Jesuh nih vel a ngeih khawh men dakaw keimah misual pa cungah hin Pathian nih a ka dawt khawh men dakaw keimah misual pa cungah hin ruahchannak ngaihthiamnak a nei khawh men dakaw tiah a ti i Zakia nih cun kha Jesuh nih a tuahmi vialte Pathian vel na zaangfahnak le Pathian ṭhawnnak thawngin a fapa cung a langmi khuaruah thil vialte kha Zakia nih a theih tikah cun Zakia nih Jesuh Khrih ton dingah ai thawh ve. Jesuh zong a hmu bal lo, zei bantuk pumrua si zong a hngal lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Pathian Fapa te cu ka hmuh ve lai ti i ton dingah a rak rat tikah amah cu miniam si ca zeitin thingkung cung a kai ti. Sakapar cung a kai. Kha vialte kha Zakia nih cun an duh tuk, Jesuh nih hmuh an duh tiah aho nih an chim lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih Zakia thinlung kha a hngalh. Salomo vel cu thinlung ah ṭial a ci ti. Sihmanhsehlaw nawlbia cu lung ah khan ṭial i Pathian sal kha pek a si te. Sihmanhsehlaw vel le zaangfahnak cu a fapa sin a rami si. Zakia nih kha vialte kha a theih tikah Jesuh ton ding a va kal tikah cun zeitin Jesuh nih Zakia ka rak tlun ton ding ah ka tlung lai. Zakia rak tlun tuah ni ah ka tlung lai a ti. Jesuh he zan khat le ti lio ah zeitin dah ti. Hi inn ah hin Zakia khamh a tlung ko a ti. Zakia ai lawm tuk Bawipa. Hi tluk misual na ka dawt i na ka zaangfah i na ka tlun i cu na khamhnak na ngamnak daihnak lawmnak cu na ka phurh i hi kin chungah hin luatnak na ka pek cang caah khan misifak santlai lo vialte hi ka neihmi vialte ka pek hna lai i a ti. Ka rak thlenmi an um sual ahcun a ti ningcang lo in chaw ka rak lakmi an um sual si ahcun a let in ka cham hna lai ti. Zakia nih hin a lak lak lo ne hmanh si lo. An um sual ahcun a ti bak kha. Ka hlenmi hna an um ahcun a ti lo, ka hlenmi hna an um sual ahcun ka cham ṭhan hna lai ti. Cucu ve a si. Nawlbia nih cun maw, nawlbia nih cun maw, thil ṭha ka tuah law thluachuahnak na hmu lai ti tuah si. Nawlbia nih cun thil ṭha ka tuah law thluachuahnak na hmu lai, laithawinak tuah le dinfelnak na hmu lai ti kha si. Vel nih cun Pathian nih a ka ngaihthiam, Pathian nih thluachuahnak a ka pek, nunnak le damnak a ka pekmi vialte hi Bawipa sin ka hmuhmi a si ti hna caah Bawipa rian pek ṭhan. Hallelujah! Nang teh thluachuah hmu te ding maw nai pum? Thawhlawm na pekmi thluachuah hmu te ding maw na pek? Cu na si cu dawl biatak a nungmi na si tinak a si. Ni le Pathian dawtnak le bia hi na cohlan taktak ahcun ka nun rihmi, ka dam rihmi, ka ṭhawn rihmi hi Bawipa zaangfahnak maw si ti na hngalh cun pe lo nung kho lai lo, pum lo nung kho lai lo. Ka van tan ta lai maw? Pathian bia bak in dirpi ko si ka ti cu. Biatak hi cawnpiak ko si ka ti cu. Timote nih zeitin a ti? Rightly dividing the word of truth a ti cu. Pathian bia kha ningcang tein na theih na lai na cawnpiak hna lai. Cucaah dawtmi na nau hna, vel nih cun mu luatnak lam a kan sialpiakmi, thluachuahnak a kan pekmi vialte khi co hnu ah khin Bawipa sinah khiahpiak kha a si. Nawlbia nih cun miding ning kan pei thah cu si lo maw? Nawlbia nih cun hi nu hi a sualmi si, hi nu hi thah ding ai tlak, lungthet ding ai tlak a ti. A man tuk nawlbia si. Cheh ding a si, ai tlak tukmi a si. Cu lo cun pei Jesuh Khrih zong kha Moses nawlbia Israel mi kan phung ah cuticun cutin ai tial, nang nih tah zeitindah na ti tiah Jesuh kha an ti lengmang i Jesuh nih bia a leh lengmang hna cu. Sihmanhsehlaw velngeihnak nih cun minu nang cu misual ka phaw ve lo ee, hi nu cu misual ti hlah a ti. Cucaah nawlbia cun ngaihchih hnu ah thluachuah co in thil ṭha tuah a si. Na fiang maw? Nawlbia cu ngaihchih hnu ah thil ṭha tuah in thluachuah hmuh a si. Vel nih cun thluachuah hmuh hnu ah thil ṭha tuah dingah Bawipa nih lo ve hna ti. Hallelujah! Cucaah nannih cu thil ṭha tuah dingah khamhmi nan si ee. Nan tuahnak ruangah, nan ṭhatnak ruangah, nan dinfelnak ruangah khamhmi nan si lo. Thluachuah pekmi nan si lo kha i fiang u ti Efesa chungah. Nannih cu an khamhnak hna cu hmai nan nunnak thil ṭha kha nan tuah khawh nakhnga Pathian nih khamhmi nan si ee ti. Hallelujah! Cucaah cun Pathian nih a kan khamhnak, Pathian ṭhatnak, Pathian rian le zaangfahnak a dawtnak hi kan hngalh hmasat lo ahcun naa ngaichih cikhat, na tehte khan cikhat, na tluk cikhat si lai. Cucaah nawlbia nih cun minung hi zeitindah a ṭhut a dir a caw a cang ti kha a ngiat peng i a donghnak bik ah Peter khua chungah nan ralpa Satan cu zeitin mi kha seh dingah khan a bawh peng hna i chiandeih rawlṭam bantuk in a bawh peng hna ti. Cucaah Satan nih nawlbia hmang in mi sualnak hmuh dingah le mi kong theihtu dingah le mi thangchiattu dingah an van na si ahcun nawlbia nun na si tinak a si. Ka dawtmi u le nau hna, nihin ni ah mi ṭhatnak maw na hmuh khawh lo, mi chiatnak maw na hmuh khawh lo, mi dawtnak maw na hmuh khawh lo, mi tlamtlin lonak maw na hmuh khawh lo i cucu nangmah thinlung te a si. Keimah nih kan hngal lo. Cucaah cun nihin na dinhmun na ziaza kai zoh law, na pastor cungah, na Khrihfa upa cungah, na nubu hawi cungah, na Khrihfabu upa hawi cungah, na Khrihfabu le na hawikom cungah, na rianṭuanṭi hawi cungah khin ṭha tein na thinlung tu tu nawlbia maw na nun rih ve le zaangfah ta na nun ti kha tuzing caan ah hin van chim ta ka duhmi si. Cucaah cun nawlbia nih cun mi kha seh ding a bawh peng hna i chiandeih rawlṭam bantukin mi kha a bawh peng ko hna e ti. Sihmanhsehlaw ve nih cun ka sin ah rak ra. Keimah cu nunnak ti ka si, keimah cu nunnak thar ka si. Ka sin ah rak ra ti. Na sualnak i ngaichih ti lo, ṭhatnak tuah hmasat u ti lo, raithawinak tuah hmasat u ti lo. Na sining te khan rak ra law. Ka sinah na ra law, nunnak ti le nunnak thlarau kan pek lai i nangmah cu lunglawmmi, nangmah cu thluachuakmi, nangmah cu zungzal nunnak a neimi na si tiah Pathian Fapa tiah kan ti. ti lai ti Bawipa lungthin si ko seh. Cucaah dawtmi unau hna, nihin ni kan dirhmun hi a biapi tuk mi si. Caan par kan dir cang. Vawlei lei hmanh in kan dirhmun a chia cang Malaysia. UN kan kan to ai san tiah kan rak ti zungzal. Pathian sinah thlacam lawng hi si kan rak ti zungzal kha. Nihin ni ah taktak kan kan chuak cang mu. Cucaah cun kan him tak Bawipa si. Cucaah nawlbia ah mi an ngiathlaitu si ti loin vel ah Pathian sining le Pathian ṭhatnak tu a cuan khotu zumtu kan si khawh nakhnga kan dihlak ca Bawipa nih cu a pek ko seh. Amen.